Buenas, soy Kiko. Hoy hemos estado pescando aquí en el pantano de José Torán Alcú y voy a decir qué montaje llevo. Estoy pescando con una pardillera de 7 metros, con lo que es normal llevo un montaje de pardillera de 7 metros, con lo cual llevo una boya de perita, como podéis ver, de la marca Capelán, de 3 gramos. Y estoy pescando con un anzuelo del 0,20. Hemos estado utilizando de cebo gusano, asticot, maíz y engobo para ir. Hola, soy Francisco, hemos estado pescando en el embalse de José Torán. Yo estoy pescando con la enchufable y con una pardillera de 6 metros masilla. La enchufable es la Sensa Criterium 215 con un flotado de pera de la marca Sensa. Aquí tengo la agrupación de plomo, el plomo masivo, los masivos, el primer plomo y el plomo de toque. Un anzuelo del 20 y maíz.